jo mukene ni gurup ma watye kwedgi kany-nyi wek gin dong gucung piwa pi cawa, pi peko me cawa keken. Wuye jo eni-ni gin biwaco lok ma dong wan watye ka mito ni gin owaci. Wapwoyo ladit Ajoli. Apwoyo ladit Honourable Chair Moi ki ludito ducu ma tye kany, lunyodo ki jo mukene ma bino ki rwom mapatpat. Man kilwonga ni Otim Daniel. Atye ki lok ameda keken. Lok ma ladit Justice owaco ci oweko doge odong en aye ni lok kom ruk ma i kom kare-ni ka in iporo ki ruk macon pe rwatte. Father Sid in lok i church matek mada i lok-ki. An apwoyo bene mada ni lunyodo wuyub lutino anyira ki awobe ka gibino gurukke maber pe bongo ka ngwete ke. Awinyo lok mo bene i redio lalok mo owacci in myero adin atini ka ne iruko wa ki bongo nakanaka kuna ci agoyo laditi tye kany ngeyo so an amito medo loko keken ni wadoko wacito yub lutinowa i yo na pwoyo tutwal. Wapwoyo matek tutwal wadoko cingwa wapwoyo ladit. Ladit. Lwak ducu an amoto dong i rwom mapat pat pe dok akwano pien cawa rac. An yam gilwongo cano bota John Bosco, aa ki Teker Ajari, abedo wod jo Alyec Wiyima. An ape ki lok mo mapol, amito waco lok mo manok bot ludito mo kamenga. Apwoyo rwodi adek-ki me kelo wa jo eni pi nywako tam kedwa pien nongo wi pii yot. Luditowa, meno ngene ni gum mene ma wun wutye ka loko nyo cwercwiny ma wun wutye ka lokone pe ocung ka bedo acel keken i tekwaro kono ni ruk kono ngo keken. Ento keri i kit me nyayo kwo maber i kom lutino ma gin okwano peko tye iye. Pien ka in ineno lacwak romo yelo te curo kwan maber, latin bene bedo ki digiri maber, kono dong i kare me coro ticce, kibicoyo ngat mo ma karatacce pe konyo dano ento nongo kiwilo awila. Lwak meno ngene i gum mene pe myero lwak obin i kom mukene kun nongo odongo-ni. Gum tye i Acholi pien gum mene ma an awaco ni wun ludito ma aneno wi boro-ni wun pe wutino. Wuwek gin bibino ma itite mwaka wubiromo-ne mutugo paco wek jo ma nongo buto obed tye i kit me miyo dano cito anyim. Lok ma me namba aryo, peko tye i Acholi ma aneno malit macalo wan ludito kaki. Ludito kaki mapol gitye ka twero ryemo i kom lok ma nongo ladit mito doro pacone matir ci gamente ma malo pe ye i kom cik me bedo bul lupaco ma nongo gin oparo. I cabit mukato angec adek ludito kaki mukene kimakogi. In inongo latin okwano gang maber, evidence ne bene tye ma lweny, kimako cal yak bene tye kwede, o yak oluc kany, nino aryo adek kigonyo en dok tye ka tweri ki cing i gang en ocato-ni. Kakany kong wun wukonyo wan ludito kaki ci tek aloyo woko. Man aye gin ma atamo myero awaci, pien ca inoko lok polo i cwinywa. Dong lok me agikki, watye ka yubo kacokke pa ludito wi kaki. Wun ludito wi kaki, wun wubin i nino ma wunongo karatac ngat me myero wumok gin wan wun kong abic, ci dong walwongo en ki kelo gin ci lwak i district kun ci lok moko nino loyowa. Ka inongo karatac mukemo maber, tim ber ibin i district wanyoko tam, wamiyo wer pwodwa wek gikonywa ki i buc, pien luroni-ni gin pe bori, gin bino i komi ka pe cito konyowa. Luditowa, wutem loko kit me posting lutic bene. Wan watye ki ludito mogo kany, DPC gi, lungol kopi gi, jo ma pe ngeyo tekwaro wa titir. Ka in icito ci ipitigi, gicito gulok ki bote, gitweyo atweya. Wek bene lacweri mogo ma giromo bedo DPC kong obino i kany, wek obed ngeyo tekwaro maber, pe cito tweyo ata. Lok ma opol peke, Rubanga me polo omedo gum. Ka mwaka mo ononge, wabirwatte ci ot mogo mapol. Ber. Atamo ni amito pwoyo Lacwec. An atye ki lok macego. Clinton openyo i nyiya, amoto ludite weng ma tye i boro madongo i boma ma itye kwede. An atye ki tam me awaca. Abedo won kom adek me Adilang Sub County. Abedo won kom adek me Adilang Sub County, atye ka telo wi kom adek me Agaro District, ki bene abedo ladit kaka madit i kakana. Luditowa aryo ma wun wubino dok ka tye ka man, me acel i kin cik ma wun wumoko-ni, amito miyo bot ladit Chief Justice ni myero ekonywa pien ni wan ludito kaka watye ka nongo peko pien ni cikwa-ni kiwaco ni cik bayo lobo ma kimoko amoka ma pe rwatte ki supreme ngo law ma nyuto ka oo bot jo ma kiwaco ni lurok-ki wan dong kiwunowa kitwalo wa kony ma pe ngu tit pi jo-ni ki pe pe bicoyo cik mukene me gengo korwa ci inen gin ma wan watye timo. Me aryo, lok ma wun wubedo ka wot iye-ni tin aye dong odonyo i it jo ma agago nono tin. Ci dong miniwa kare wek wadwok ripot i paco, pien ni nongo cwak jo mubino kany tye kwede wek wadwok kaka acel acel. Onongo amito waco ni kidwok rok-ki, gugur kacokke, gudwok lok bot kaka-ni. Ci dong kaki-ni bibino kit ma naka ne iwaco ni kacokke pa won kom abicgi ka nga bilwongo ni nongo dong idwoko ripot ma kit ma kaka kaka-ni obedo kwede ci dong myero wa submitting botwu. Lok ka me namba aryo en aye ni luditowa tye ludito kwa aryo ma kobedo tye. Tye ludito mutegi atega ki tye ludito ma obedo dong kilwongo ni ludito. Ma kin ludito aryo-ni tye acel ma pe konyo dano, en dong tye ka cato dano. Alego ni lakodi ludito-ni kinong jo ma loko lok atir ki jo ma loko i ada wek okony Acholi, pien ada mukene pe bot ludito mukene, en dok tye akela arumaruma mo mapol. Lakodi jo-nu bene ye wek cik omakgi wek kiti kwedgi. Lokka me agikki dok bot Rwodi ni, Pol jami mapol kinongo botgi nyo ngec mapol kinongo ki bot rwodi. Ento ka rwodi igi odongo gin gin ocako camo, dano dong pe woro. Amito ni rwodi bene gudok piny i te botgi, gubed piny, gucom macalo cik pa rwodi, ci dong gugol i wang ludito kaka paco, rwodi ki ludito kaka guwot kacel. Ci atamo ni, gin ma wun wutamo ni an aa me kwonone, wabitemme ki tekwa me neno kit ma watye kwede. Apwoyo matek Lubanga i kom eduwu. Lutinowa me amara ma otero wi bar nino matin madit CJ Alphonse Owiny Cigamoy kacel ki ominwa wonwa Ambassador Lara Tunu wapwoyo kelo dul dano-ni ducu me bino ka winyo gure madit me bongo ma tye pa tongo. An apwoyo tam ma wuloko ducu ento atye ki laneng i lok acel, pur me lim nyo pur me kelo lonyo. I mwaka mo i pyera i 2018, wan obino pito yaa poko acel i opposite poto pa Bishop pa tongo kany. Yaa oto oko ducu. Ka wuto yenyo kodi me kelo lonyo botwa, onongo wa kodi ma ryemo can pe dok pokowa peko. Pien tye kodi mukene pe bene i kabedo mukene. Ya ma dongo mere pa dongo kany ka icito i cal mo gin adongo mere ata gin mo atimo bene pe. Ento watimo kit me aketa i ka tongo kany oto woko ducu. An agwoko duru ni wun wuyenyo wa kodi mabeco ma bikelowa kero me ryemo can oyotoyot. Lokka me aryo, Acholi yang nongo tye ki gangi aryo. Kilwongo ni Acholi ma piny ki Acholi ma malo ma mono dong ni welo Acholi alica Acholi. Tim-mi, an amito lego kica ki botwu ni gure me pong goro obedo mere pud acakkine, ento dong kigure kiryo i Acholi ma piny ma bino-ni. Ka dano pe olego, wan jo pa to dong wamito wek obed i Acholi ma malo. Lokka me agikki, Nya i Acholi onongo wan wangeyo ni ladit wi odino kake ducu aye rwodi, ci pinye dok mito bedo nining? An alego bene ni lutwa pe wabedo ki to ma lamal me kewa paco. Kit ma kero ki rwodi gitye ka medone kwede ni, kiti ki rwodi macalo jo ma doro ngo ludito wi kaka wek cik obed acel keken. Ka wacito bute bute calo munu, atamo man bedo i Acholi. Meno aye legana ma atamo ni myero wakati bene i kin cik. Ka ludito kaka obed pigi kengi, rwodi obed pigi kengi, ci man bedo iwa. An apwoyo matek, an aye okelo David Otieno. Nyinga Okello Caesar, abedo lawang won kom me kaka Agula Katok. Myero agam gin mo manonok, lok ma miyo acel olubbe ki lok me kwan. Wan macalo lukaka wabitute me neno ni ciling oo iye atero me culo kwan. Ento gin ma wan walego iye nongo myero itekke onyo ite lworo acel acel. Wutute me keto komiti me yero lutino kwan wek lutino pa lucan onong kero me ngo me scholarship eno ni. Pien ka obedo calo. Ci kele lwak ket ciling lutino pa lulonyo aye tiko bunongo kero me kwan ci gin meno myero myero yubi. Ah, gin mukene ma tam aloko iye en ni kit me nyom, nyom botwa wan acoli kany nyom dong odoko tic me biacara wa. Ki wel mogo ma kingolo bene nongo dong tek naka buli bene dong loro nyom. Omiyo kobed ka kumeno, inongo anyira tye ka lak ata pien bene nongo wel ma kingolo me nyom ki gin ma kiculo dong mukene dong kikelo gin manyen ma pe rwatte ci kakelo bene mito kiyube. Gin mukene lok me yen, tongo yen tye ka wot lamal me makar ento Cik lutela me distrik tye ka tute, ento wan pud waneno ma ka akato ki dyewor oketne wa cik ma ka gengo wi karuma bene i kin lokwu ci obe tic. Pien gin mukene nga lutela ma pinyo. Ci gin mukene ma dano bene mito ilok iye en aye cik pa acoli ni kinya kopine obed tye wek jo ma tye ki kero me wilo bene i wel maber tukcel bene loro romo kelo ciling ngo. I dero pa der der me me kwan pa lutino eni ngo ma tam lawac macek apwoyo. Ilwonga ni Nyoko Charles Tokwi, an abedo latin ma aa ki i Atilang. Abedo won kom ma loyo Acholi ma tye i Kotido District. I Kotido atye ki Acholi ma romo 500 ki makato bene. Ci i kare ma an abedo ka kuro winy pwony pa luditowa-ni, atamo ni myero abin an kikoma abin aleg Chief Justice kacel ki Ambassador ni luditona ma atye ka kwanogi kuca-ni bene acoli wuryeny cingwu wuor wucwal pwony eni botwa otyeno gin ma oketo aye nongo wuye bene ayel Executive ma bene ma woto kwedgi bene gitye malo kaca wek guyel cinggi ayela ki kany ma gubedo iye. Meno aye tic ma oketa aye nongo an apwoyo matek, gin gumotowu matek. An angeyo ni cito pa luditowa-ni bikonyowa i kit me bino talo yo me keto kuc i kinwa ki jo ma giyerowa-ni. An apwoyo matek, wuye agik dong ki moto jo ma akwano kwedgi kany. An abedo latin okeo me Totongo kany, kanena tye aloyo to co bot PS. I kare ma akwano kany onongo gin omimme wi an ni latin dyel ci jo ma onongo pe guneno ni apwoyo matek. Apwoyo matek tutwal. Pwony Yecu Kricito, Amotowu, amiyo acel adwoko pwoc bot Rwot Lubanga me yabo wa ata me o i cawa-ni, ki bene adwoko pwoc bot lwak ducu madit kato, adwoko bot langolkop me wi lobo botwa kany-nyi. Bene pud dok apwoyo lok ma gin oloko kany ni kakare ma nongo bene cwinya jwir niye ni kare Lubanga cwalo i cwinygi-ni. I ada to piny ma kodi tye-ni ladit lobo pe tye gin apat, langol kop me lobo pe tye gin apat ki kongo dero. Kongo dero tye ka kelo to piny-nyi pien yam lutino lwor ka mato kongo onongo mege tero kongo i ot ka macol. Dok kongo ni kicimo i nyim ludito ki cupa. Latin lworo me cito ka tingo ki i nyim ludito. Ento man kongo ma dong kikelo ma ka ma kitero iye wan pe wangeyo. Latin dong tut ki wiye tek ata ki lok kit ma mato kwede bedo in mego pe ineno weko dong pe pe kota ka cwero kop woko. Ma dong rac loyo aye kongo ma bino abina ki woko ni. Ci ladit wek acwali ko yelle malo ka kongo ni ma lulokke bino kwede ni pud tye ki beti ni kit olok ma pig wangi tye ma kare ngo kit okok ma kare ngo acwali ki kongo ki wang loko cwet ki kongo. Apwoyo matek tutwal. Ah, An abedo lawang mon pien aneno mot mubino kany, ci koko ducu ni weng pwony cakke ki i kom wan omege. An dok kokona tye kit-ti, twero moni ma dong kiwaco ni twero ka lutino bene tye-ni, in di lok ki latinni, latin kobedi a cito i polic, polic kudi piny i cingi, in idok icito ka twono pwony i kom latinni ma in aye ipwonyo. Ento wan yam kingwiyo komwa ki pala yaka kiyoyo kwede twon iye ka iding atek. Ento man kobedo icane in tel it latin, ngwiny latin, latin kodi dwong i yo i polic. Ludito kong wun wukonywa kika kenyo ba, gamente bene piko pwonye wa latinni, yin bene ipwony latinni, pwony aryo pe bino. Me aryo, latinni dong tinni mako cinge bene dong itye ka kelo keny i kore. Awobi ma in ioro, awobi ma in ioro gini, joni kong myero kong, joni kong cuk kwany obal ticgi, transport gi, meno in imego piye ibilo ba, piye ibilo latinni. Ma dok ayang lakudi tic i Acholi onongo tye, in ikwanyo latinni in ikelo i ot, nongo ojony pye, kun in imaro pyere ojony ma dok owoi cak irego. Ci kaka kany omyero wun ko wudwok ba cik Acholi yam onongo pe kiti, wan bene otemo nongo kwo macon-ni. An apwoyo. Dano pol, amot dano weng, nyeko lwon oto Zaire ojalo kome ki Rwot. Amito moko caden aryo i kom gin ma kiloko kany i kom Acholi. I kare macon kare pa British, ka in Acholi kicwali i nyim kot ci iwaco ni in ilwenyo, kadi pe lwenyo kitweyo ko. Ka kicwali ni in ikwalo kwo kadi ikwalo kwo muno rwenyo ni Acholi obedo kwo ngeyo lweny aye. Bot luloka, Ka in ikwalo kwo, ka in ilwenyo, ci icwalo i lweny, kigonyi woko ni meno in pe ilwenyo. Ento ka pe ikwalo, ci icito kicwalo i kwo, kitweyo ni luloko ngeyo kwo. Me aryo, lok kom bwolo. Kare ma Akwino obino ka wiro bote kany, kaka mo myel, ci kare ma dong kicito ni kicwal dano kunnu, lamunu mo mubedo amako cal, yo owacce kwil ni ba, tye jo mo ma obedo ka myel ki korgi nono, Ki laa pyergi ni ba, jo ni aye kelgi omiyo bwolo ocito doko Heartbeat of Africa. Ki dong me adek lok pa Fred, pe tye gino mo atimo lubo kany ma pe i Baibul. Mak Baibul ci ingeyo joni lapwoyo. Dano i rwom mapatpat co nia kenyo ni okwiny lamak cal. Mega ni dok obedo papat ki jo muloko ni weng. En aye abidoko i lok kom kite me gwoko lyel. Wun wutye ka lok i kite me roco paco, i kite me gwoko lyel. Man ni an aneno ki cwer cwiny tutwal ka ci dano oto. Pien ka ineno kit ma con kigwoko ki lyel kwede ki tedo ma kitero i gang lyel pat ki kare-ni mada. En iweko ka ci dano oto, plan me namba acel ni dyang mono binonge onyo dyel tye en gin ma weko ni olaro yik ngat olaro yik ngat moni ca nyo ocwalo i fridge. Tam ango ma wun wubimiyo i dano wek gwoko lyel kit macon obed tye? Pien ka ineno ka dong lucan kite dong gigwoko kwede dong pat, lulonyo kite dong gigwoko kwede pat. Tam ango ma wun wubimiyo i dano wek gidwok kite me gwoko lyel kit macon? Apwoyo. Dok okonyo korwa ya, marac ya. Lubanga ber kare ducu. Keno kong tiyo no ber. An aa malo ni kilwonga Labol Santina, abedo rwot okoro mi ker kal kupiny coy. An aa kuman, an iya tye awang mada i kom dano ma pi pwonyo lutinogi. Inongo ni to kudi dit adada wan jo me rwodi tye ka laro nino ducu lok me to. Ento inongo ni Lokke pud tye ka dok piny, ci pud icaro ma kiyero lok me kal kwar-ri. Cwinya obedo yom matek, angeyo ni agaga odong ka cweri weng bibedo maber, to dong birweny. Ki dok an alego ladit, kobedo icaro-ni ka wan orwedi ooro dano woko ni gucit orir tal, ki pwod jo ma oorogi ka riro tal-li, waloko ni kono nyo unifom mo tye ma nonge ki wilgi wek gin ngat mo pe tye ma gin ogoyo jo ka rwedi. An apwoyo. Pwoyo matek tutwal. Ladit wa Judy, cawa, cawa. Apwoyo matek an kilwonga. Lok ana tye mere kiti ni, man moko ni ka okate ki kel kopine ocite te kaka acel acel, lokke ni weng kono lutino mon time ni ni kono co time ni ni lutela me kaka tyeko lok kiko weng ci gidok lok bot kaka kaka tyeko lok kino weng kadi ni ca ca ma cel me kacok kacoka pa kaka bedo tye ni weng ca acel kimito te yat naka komo wan oryo ariya ki lukwa naka komo pien lok ni lutela me kaka winyo dong twero apwoyo twero. Pwoyo matek, ladit Lapija.